Wwiɣ-kent ɣer srid akkin i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Akken ad ken-id-xebbreɣ belli gar-aneɣ kra n ddqayeq, ad d-twalim yiwet la vidéo anda i d-sdukleɣ ɣef 9, ɣef la vidéo-agi ad tt-ndiffuzi ɣef 9, anda ad d-twalim akkit d acu i d-yeḍran ssmana-yakini. Les déclarations, mbeɛd l'Assemblée Générale Extraordinaire n la JSK. Ad d-twalim diɣenni les déclarations n Yazid Yarican, mbeɛd imi texṣer la JSK zdat n Sṭif, 3 yiswiyen ɣer 2. Ad d-teslem diɣenni i Ɛemrani, Abdelkader Ɛemrani, asleɣmay n la JSK, d acu i d-yenna. Umbeɛd imi yexdem match nul la JSK, akken teẓram. Yiwen i d-iɛeddan tṣubba la caméra. Donc, ad d-twalim amek i s-qqaren, d acu i d-yenna Abdelkader Ɛemrani, lehdur i d-yewwi, ilaq ad t-analizin mliḥ yimdanen. Voilà, donc, juste xedmeɣ-d la vidéo-agi bac ad d-twalim talemmast n temdint n Tizi Uzzu, akkagi deg yiḍ tura, bien sûr, ad d-nuɣal azekka, ad d-nawi akkit d acu, ad wen-d-sekneɣ kan ayen at le jet d'eau-yakini yecbeḥ. Attan, acḥal ssaɛa, mazal lɣaci berra. Tteffɣen, llan wid ileḥḥun di temdint n Tizi Uzzu. Llan wid ileḥḥun. Ttficṭin, llan, akka, c'est des couples, nettwali d igerdan, tiswiɛin, tteffɣen, d imawlan, tteffɣen, leɛbad meqqren, leḥḥun akka, bac ad sbuḥrun ciṭuḥ, xaṭer yeḥma lḥal ussan-agi. Voilà, donc, Tizi Uzzu, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Ruḥ, ruḥ. Ruḥ. Ulac, ulac, ur k-kamiriɣ ara. Ruḥ ad tɛeddi. Ruḥ ad tɛeddi, ruḥ. Ruḥ ad tɛeddi. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ǧǧiɣ-d kamira timital-ik, neɣ? Ya axi lmeḥna, ya. Yiwen ubalur. Twalam tura, amek ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ kra tranquille akkagi. D ṣṣeḥ, d lḥeqq-is diɣenni, ur ilaq ara ad t-id-sedduɣ di la caméra. Ur sɛiɣ ara lḥeqq ad t-id-sɛeddiɣ di la caméra. Xas yeɛni llan wid iḥemmlen ad ddun di la caméra. Voilà, tamdint n Tizi Uzzu, le jet d'eau, le centre-ville. La nostalgie, wid icedhan Tizi Uzzu. Talemmast tecbeḥ, ɛla kulli ḥal, mi llan kra les quartiers mazal lxedma. Taɣiwant n Tizi Uzzu ilaq ad tbeddel. Akka tettwalim ar tama-yin akk-ya, d axxam, tura dihin yella le siège le maire, neɣ le bureau le maire. Bureau le maire dihina, tura, akka i d-qqaren. Niqal dihin i ttselibren les mariages. Tura, c'est le siège, le bureau du maire, akked wid ixeddmen yid-s, bien sûr, les proches collaborateurs. Voilà. Ma d akini, tafwart n temdint n Tizi Uzzu. Ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di xir lehna. Ruḥet ad twalim la vidéo-nni anda wen-id-sdakleɣ kullec, ɣef 9. Ad tebdu ɣef 9. Voilà. Tanemmirt-nwen. Win kif ɣer da yeddu ciṭuḥ ubeḥri, ur yeqwa ara lɣaci, ama ṣṣbeḥ ama deg yiḍ, nekk akka i ḥemmleɣ ad ffɣeɣ. Ya ṣṣbeḥ zik, ar lefjer, ya akka, teswiɛt akka am takini, ulac lɣaci aṭas, donc, zemreɣ ad ffɣeɣ, ad ṣewwreɣ, ad ṣewwreɣ, wa ad hedreɣ, bla ma yeddiranji-yi-d wabɛaḍ. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ avec une fleur, une rose dakini. Ad twalim rruz di tlemmast n temdint, voilà. Une rose. Voilà. C'était rose di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. On vous offre une rose. Voilà. Hein? Akka. Ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna ar tufat.